Muli bwanji Malawi anzanga konse kumene muli kuno ku Malawi nsanje tuchitipa. Muli bwanji Malawi anzanga amene muli kunja kwa dziko lino kukakangalika kumeneko kuti yayi mwina tipezeko ka COVID kuti nkusamalira manja athu. Ndikuti muli bwanji kumeneko. Muli bwanji inu ma activist anzanga amene kunja kukacha timakangalika kuliyang'anira dziko la Malawi malo yenerera kuti likakhazikikepo. Ndikutero kuti muli bwanji. Ayimma wa uno ine ndine the hard justice Eratons was a somo mlenga. Ndachiona chinthu chopambana kuti ndikaikepo mulomo kapena kuti ndikayankhulepo kapenanso kuti kuyankhapo muzina zimene zikuchitika mu dziko muno chifukwa ndaona kuti ndi ufulu wanga ine pokhala m'Malawi. Utenga kapena kuti lero yankho langa kapena kuti ulendo wanga ndikulunjika ku United Democratic Front UDF. Chipani chimene pakadali pano chikuyang'aniridwa ndi Mai Lilian Patel. Koma pambali paoponso palinso Dr. Atupere Muluzi ngati former president wa chipani. Tandimveserani a UDF. Nthawi ina yake anthu azakama kuchemerera kuti iwe wabwino. Ubwino wako umafunika usamale. Chifukwa ukangoyamba kuyenda ndi zisiru mawa anthu azakutchanso iwe chisiru. Ndikuti mundimvesese chifukwa ulendowu ndi wautali ndithu. Koyamba muzamva chipongwe kumapetoko chilungamo muzachilandira. Azakama kuti ndiyo wabwino usamalitse ubwino wako. Chifukwa ngati susamala mawa uzakaenda ndi wamisala anthu azatembenuza ubwino uja azakunena kuti iwe ndiwe wamisala. Ngati anthu akukutama iweyo kuti ndiwe wachikhalidwe chabwino kwambiri samalitsa chikhalidwe chakocho. Chifukwa ngati mawa uzatembenuka kumazaenda ndi anthu achamba kapena akuba anthu azakutcha iwe wachamba kapena so wakuba yemweyo. Mwina pamenepo mwatha kundimvesetsa. Ndikutero chifukwa chani. UDF ndi chipani chachikulu muno m'Malawi. Ndikutero kuti chachikulu chifukwa chani. Ndi chipani chimene chinadziwisa Malawi kuti kunja kukacha kumaoneka chonchi, kunja kukada kumaoneka chonchi. Pamene anali mu mdima wa Malawi Congress Party pansi pa usogoleri wa Ngwazi Kamuzu Banda amene ankazunza ndi kuphantho mu dziko lino la Malawi. Ndiyeno kunabwera chipani cha UDF ndi utsogoleri wake wa Dr. Bakiri Muluzi. Bakiri Muluzi kapena kuti chipani cha UDF sichinatuluka mboma chifukwa chonena akuti sichinachita bwino. Iya inomata kunali njala ka kunali chani koma teremu yawo ya Bakiri Muluzi 10 years itatha. Bakiri Muluzi anatuluka pamozi ndi chipani chawo chifukwa choti Bakiri Muluzi adankhulupirira munthu wina ndikumpasa udindo kuti asale ndi UDF. Pambuyo pake munthu uja anasamusa zinalo ndikukapanga chipani chake. UDF yasala uku yasalira pamazira chifukwa nkhuku yanyamulapo anapi yake ndekuti zina zimasala pamenepa. Nkhani yanga ndimafuna ndilunjike pa ubale wanu umene inuyo mwapanga ubale pakati pa inu a UDF kuphatikizana ndi a Charles Ben Longwe. Sizoti ndidzidzungulira kapena ndizinena miyambi kapena mikulu wiko. Iyayi ubale umene mwaupanga ku UDF uko inuyo ndi a Charles Ben Longwe. Ndifuna ndikuuzeni ngati simukudziwa nkhondo imene ikuchitika ku Ukraine. NATO UN kapena kuti ku ma Easterners ankaphunzisa chipongwe president wa ku Ukraine kumamphunzisa chipongwe kuti azikanyoza Russia. Azikaphunzisa chipongwe kumakaphunzisa chipongwe kuti azikanyoza dziko la Russia. Ndipo zimenezo president wa ku Ukraine anazivomereza ndi kuzitengera zosatira zake lero kuli nkhondo ya zaoneni ku Ukraine ko ndiye muyang'ane ku Russia anthu akudya akukhuta kaya ndi ku Europe ku anthu akudya akukhuta ma Easterners kaya ku America kaya kuti akumadi akukhuta koma muyang'ane zimene zikuchitika mu dziko la Ukraine kulibe kontendere chifukwa chovomereza zipongwe zina zimene anangouzidwa kuti baka panga chipongwe tizakuthandiza akazuka Putin. Right?
So pano lero zikuoneka kuti inu ndinu neba wa chipani cha DPP. Inuyo ndinu neba wa chipani cha DPP pansi pa usogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Tandimvesereni. Ukakhala ndi neba, ukakhala kuti iweyo wayandikana ndi neba wako ndiye mukukhala bwinobwino, ndiye wina wake asute chamba uko abwere ku nyumba kwako ndiye aziza tukwana neba uja kuchako. Neba yotu umakhala naye bwinobwino pana alibe chifukwa simunatukwanisane nayepo, ndiye ujayo basi wasuta chamba ukoko angobwera azakhale pa nyumba panupo aziza ntukwana neba ujayo, ndiye ananu azitenga uthenga uja azikafikisa. Aneba tamvani akuti chakuti chanu nkumaseka. Aneba tamvani, neba uja sikuti amayang'ana wa chambayo iyayi, neba amayang'ana neba nzake. Chonchi zipongwe zimene akuchita anthu awachi na Ben Longo kuchitira Profesa Arthur Peter Mutharika sakukhala ndi chidwi a Peter Mutharika kumuyang'ana Ben Longo, koma chidwi chawo chili pa patina wawo ndiye atupere muluzi. Alright? So pano lero likunja kukacha ndiye basi pamene pazuka Ben Longwe koma tokotani nenani nkhani ya Profesa Arthur Peter Mutharika, nenani za ku DPP, nenani zipongwe zosiyana pansi pake ndi kuzachemerera UDF. Inuyo mukanakhala anthu anzeru mukadamuyimisa ndi yankhule mawu amenewa. Mukanakhala kuti ndinu anthu oganiza bwino kwambiri mukanamuyimisa Ben Longwe kuti ngati ukufuna kupanga za chipani chino, panga za chipani chino, usapange za chipani china. Chifukwa chani ndikupanga zimenezi? Chifukwa chani kapena ndayankhula zimenezi? Sitikudziwa za mawa kunena kuti kudzuka kwa chipani cha UDF zikhozo zapangitsa kunena kuti mwina apange ubale wabwino ndi DPP, chipani cha UDF chizabwerere mboma. Chifukwa blood ya anthu awiri amene wandiyofanana, musalola kunena kuti anthu ena amene ali ndi nkhwizi zofuna kumadyera anthu andale apeze mwayi omasanzira anthu ena. Zimenezo ndiye ayi. Inu mukuziwa bwino Timothy Ntambo pofuna kupindula bungwe lawo lomwelo linkaenda ndiwo lijala HRDC lijanango lidampanduka ambisa chipani chawo. Cholinga nkumakata mugwirizano mulizipani 9 kunena ka movement ka Timothy Ntambo cholinga adye nawo. Kachipani ka Timothy Ntambo kanakwana kapena kali ndi anthu angati muno Malawi. Nkumakati mulizipani 9 kuerengera zimene zicha. Ndiye leroli iwowa aku HRA achokati ayi basi ndikayambisa National Congress Movement chikhala chipani. Inu UDF mungalimbe mtima kuti basi mwapanga alliance ndi National Congress Movement. Are you serious? Nkumaka limba mtima kuti mukupita kuzisankho kuti mwapangati alliance ndi National Congress Movement mosogozedwa ndi Charles Ben Longwe. And Charles Ben Longwe mwina amaganiza ngati anthu akumulanje ndi anthu opusa, anthu akuphalombe kapena kutyolo ndi anthu opusa kuti akhoza mangosatira zinthu zopepera. Nthawi imene yoto anthu akumulanje anayicho sakalekale zoti azingothamanga kuti amva kukulingoma kuthamanga kukulingoma kuthamanga, nthawi imene yo anacho sakalekale. Mukadakhala pansi a Dr. Bakiri Mulu, Dr. Atupere Muluzi. Mukadakhala pansi ndikulingalira Mayi Lilian Patelo. Kunena kuti kodi munamvapo a Peter Mutharika akunyoza ngakhale Abakiri Muluzi. Ngakhale kunyoza osatira chipani cha UDF munamvapo. Koma mungamve bwanji ngati simunamvepo koma mwana wina nkumazuka mu chipani cha UDF ucho nkumakatukwana a Profesa Arthur Peter Mutharika. Mungamamve bwanji. Chimene chimakupasani chimwemwe kuti iyeyo wanena za misala zake za nkutu ndiye basi kenako iniyo ndikulemba ano basi pansi pati mauthenga atanu ndikumatumiza zimene zijazo zimene iye akuyankhula zosakhala bwino ndikumazifalitsa kulingati kapena mwina mwana kumutumira pansi upita kaoze bambo wako chakuti cha mwana uja nkukatenga uthenga uja amatukwana makhala mwanayo osati amene watumiza uthenga. Ndiye dziko limayang'ana inuyo amene mukumatenga mauthenga opusa ma VN a Ben Longwe nkumakatumiza. Chifukwa choti kwa muchera siku limenero wadya chamba chake, kwa muchera siku limenero walawa kokeni yake, kani mandrax yake kaiwalezera kachaso wake, ndiyeno watukwana kapena kuti kunyoza munthu wina wake. Muzindikire kunena kuti Ben Longwe alingati galu, alingati nchenche imakonda amene wanyalero. Ben Longwe amene mukunyadira alingati nchenche imene imankonda amene wanyalero ndikumamusata.
ameneyo a Benilongo ajawo alimbana nthawi yayitali ndi DPP ya Professor Arthur Mutharika kuti apase ndalama kaya atani alimbana ndi anakhumwa mwa njira ina iliyonse sana adye ngakhale wantambala adampa kumeneko kwachokako ndili ku South Africa ndimakuyankhulirani simandigulira bando simandigulira foni mashini anga akavuta kuno ali ndi mashini ya mtundu wanji foni ngati yanga yomwe iso mashini achani okhala ndi Benilongo ndiye wadampa kumene kujako sopano wathawirano ku MCP kuti akanyengere emwe amamunyoza chakwera amamuyimirira ndi kumamunyoza kumamutukwanayo ndiye anapita kumene koko kuganiza kuti mwina chakwera yazaganiza mofoira azimutumizira ndalama akupeza kulizi ngakhale a Richard Chimwendo Banda omwe amapasa ayufi ndalama sana mpase Benilongo ngakhale wantambala ndiye lero liwatembenuka ati basi waimano ndi UDF ndiye kumeneko ndiye ndikugulisa malonda chipani ndikugulisa malonda chipani ndiye ndikumakanyoza neba nkumakanyoza neba wa chipani cha UDF ucho inu aishiwa kunena kuti mukhoza kupita ku chisankho ndikukawina chifukwa cha Benilongo mungakawine chisankho a UDF chifukwa cha Benilongo ziko lingati lili ndi anthu 20 million muzidziwa kunena kuti mukapambane ku chisankho mkuyeneka mukhale ndi theka anthu azikupasani upangiri wabwino oti mugulitse chipani chanu chakhala zaka 10 years chili 20 years chili kunja ndi anthu okukondani azikuuzani chifukwa chani mwakhala kunja anthu azikuuzani zimenezonso 20 years mwakhala kunja chipani choti chinatulukamo mwabwinobwino sikuti chinagwesedwa pa chisankho chinatulukamo mwabwinobwino chifukwa chani chakhala 20 years kunja ndi anthu azikuuzani zochita kuti no chipani chanu ndi chabwino chipani chanu ndi chachikulu kuchokera ku Nsanje tuchitipa chipani chanu ndi chachikulu ndipo ndi chokondedwa koma chofunikira ndi chani mukhoza kuona kuti chipani cha UDF chikufoka kaya kumene koko simaona ife timaona zimenezonso chikufoka chikati chapanga nsonkhano otentha ndiye chapanga kumangochi chikati yayaka kwambiri chapanga kumangochi chipani cha kumangochi ndi cha ku Eastern region chipani cha UDF chikuyimirira Malawi chiyende chipite ku Mulanje chipite ku Phalombe chipite ku Nchinji chipite ku Dowa kaya chikaima kudedza kaya chipita ku Lilongwe chikhale ndi chikoka chimodzimodzi ngati zimachitira zipani zinazi osati kungokhala chipani cha mbali imodzi nkumakupusisani kuti chimechi chipani chabwino chopanda mapokoso mwakuti ayinso kumeneko nkupeperesana kutayisana nthawi ine ndikanakonda kunena kuti Dr. Atupere Muluzi mumuchite suspend uyuyu Benilongweyu mumuyimitse nkulingalira kwake mumuudze kuti ngati ufuna kusatana ndife siya zonyoza ena chifukwa ine sindinamvepo Atupere Muluzi atayima ndikumalalatira Dr. Lazarus Chakwera sindinamvepo Atupere Muluzi atayima ndikumalalatira ngakhale president wa UTM ndiye ndi chifukwa chani wina angazuke kumene koko azikalalatira anthu Atupere Muluzi sadziwa kulalata sangalalate ndiye ifeyo timaona kuti iyayi nkwabwino kuti tiyankhulepo nthawi ina zomangoyimbira mmanja zisiru zikayankhula kumangoyimbira mmanja tizaononga nazo zinthu zathu zabwinobwino tizaononga zinthu zathu zabwinobwino mwalola papa nankafumbwe kulowa ku chipani cha UDF ndikuuzani chipani chimenecho anthu sazachikonda ngati mukhala ndi anthu onena kuti kukacha kunjaku alezere aputeka cha sowawo aziralatira ena chipani chimenecho sazachikonda anthu akufuna mtendere kuno ku Malawi sakufuna zotukwanizana zimenezo sizitipititsa patsogolo ndipo lero ndifuna kunena pano momveka bwino nthawi yokhulupirira Benilongo inapita palibe ngakhale pano patakhala kuti achita kufuula chotani kuti pano ndalama ndili nazo tiyeni kumademo palibenso amene azansatira amene uja ndipo ino sinthawi yonena kuti so tiziyang'ananso zoti yayi tipanga mademo tichosa munthu nthawi ino ndiyoti tiyambeni kupangana sopano kuti tichose boma lititani osati zimenezo zoti tizichedwa ndi zimenezo ayiso mavuto amene tikumana nawo wakuti tithane nawo tichite bwanji tizipanga masamu ndiye ndimafuna ndipemphe ku chipani cha UDF kuli anthu ena kumeneko ndikuziwa kuti sino Atupere Muluzi simaililian patero koma kuli anthu ena kandi ma friends omwewo amene aliko achina friends of Atuperewo kandi ndani amene muli kumene koko mukumalumikizana ndi anthu ena amene mitu mwawo simwenda bwino cholinga azikanyoza ena ngati njira yochitira campaign Professor Peter Mutharika alibe nthawi yonyoza munthu ngati mukuwaona Abakiri Muluzi akugwira ntchito khaya ndi Tonse Alliance mmene akunenera amoto iyeyo tu Benilongo kuti yayi Abakiri Muluzi usiku wonse amagwira ntchito ni Mai Joyce Banda ndi upangiri wanji umene akukaperekanso ku Tonse Alliance imene ikuzunza kwambiri a Malawi
ife tutangoamvesesa abakiri chifukwa chona kuti iwowo ndi achikulire pakadali pano kuti adye china chilichonse chitheke pa iwo ndiye kuti akuyenereka azisankhire mbali ngati mmene achitiramo. Sikuti zikutanthauza kuti dziko lino likuyenda bwino, ayi silikuyenda bwino. Tikupempheni ngati mukufuna kuti chipanichi chikhale champhamvu kuti Amalawi tonse tichikonde, muzichosere pakati pa Ben Longwe. Ben Longwe aende ndi chipani chake cha National Congress Movement, aende ndi chipani chimene chocho ngati chingapambane, ngati angakhale ndi anthu munomo m'Malawi monse muno anthu 100, aende nacho chipani chimenecho. Assignment ndi munthu wanzeru ukafuna kuyamba nkhondo umayima wekha ngati mmene wachitira Russia. Si kufuna maiko ena ikungomenya nkhondo ili kumeneko phe ena umbali ina kuli maiko 53 iyeyo kukuwa imaeka ena wamangotchulidwa mu chifukwa choti mwina amapita ko kumakacheza iye ali ndi amenewo. Ndiye tisapange ndale yodalira ena, tiye tipangeni ndale yoyima patoka. Nthawi yokonza chipani si nthawi yonyoza ena. Ayi alipo ena amene amapita ku misonkhano yanu ndi a DPP, ena amapita ku misonkhano yanu ya UDF inuyo komano ndi a UTM kapenanso ndi a MCP. Koma mtima onena kuti tikamve mwina mfundo zimenezo zikhozo kakhala zosintha. Sikuti anthu onse amene amakazaza pa msonkhano pamene paja amakhala kuti anthu amene aja ndi anu okha. Ayi ndiye mukalola munthu wonyoza kukhala ndi inuyo ati kumakugulisirani chipani ayambe wanyoza Professor Peter Mutharika, ife zimenezo sitimagwirizana nazo. Tinene pano momveka ndipo chipani chanu tikatero timachiona ndi mkwiyo, sitimasangalala nacho. Ayi koma chipani cha UDF ife timachikonda, koma chifukwa cha anthu amene alowa mmene momo ife chipani chimenechi tikhoza kuyamba kudana nacho. Ndi chifukwa anthu amatha kuotcha nyumba chifukwa choti mwalowa chinthu choopsa. Nyumba yoti amagona momwemo tu, nyumba yoti amagona momwemo, komano sopano apapa mwalowano nsato imene singapheke. Anthu amaseka kukhomo ndi kubusa nyumbayo zonse zifere momwemo. Ndenga khale chipani cha UDF timachikonda, koma chifukwa chonena kuti mwalowa nsato mu chipani cha UDF ife tikhoza kuchiotcha chipanicho, tikhoza kuchisasula chipanicho. Ndiye anthu amene mumayandikana ndi a Ben Longwe amene mumapasira zimene zimachitika kapena zofuna zanu kuti azika kuyankhulirani azibwera azizabwaza pano, asiye ni waja amayenera akamayankhulira kubungwe lawo osati kuchipani. Akamayankhulira kubungwe lawo mwalole akhale oyankhulira kubungwe. Ndi chifukwa anzawo opangisa ma demonstrations achina Boni Kalindo amalesa, achina Redson Mullo amalesa, achina Malata amati akati apange mademo iwo amadzuka kukhala ngati mneneri onenera ma demonstrations amene ajawo kaocheni kumene koko kamenyeni kapangeni zakuti anzawo ajama amamulesa amakasula ma program amene ajawo kuti ya ife program yathu siyo titufuna tikamenye munthu ya program yathu siyo kaocha anthu ya zimene amanenera Ben Longwe ndi za maganizo mwake. Munsiye achoke ku South Africa abwereko azapangeza chipani chake cha National Congress Movement. Anthu akachikonda chipanicho azichisata, osati azikasata UDF mawa azizanama kuti anthu ambiri anachikonda chipani cha UDF chifukwa choti ine ndimachigulitsa. Chikhalidwe chimene chife chatinyasa sichinatisangalase, ndipo ife sizikutikomera ngakhale pang'ono malingana ndi zoyankhula za Ben Longwe. Ben Longwe amakhala kumanamiza anthu kuti ayi ineyo munthawi chani mapanga nawo ma demonstrations ife tinalipo kuma demonstrations a Timothy Ntambo sitinaonepo kapena munaonapo anatumizapo clip ina yake yosonyeza kuti apa pali Ben Longwe. Munaonapo clip ina yake yosonyeza kuti apa kapena munamba mwamvapo a Timothy Ntambo akunena kuti anaendapo ndi a Ben Longwe kuma demonstrations. Kungozigulisa nkuchuka basi ndi anthu ena ake tizikhala tili naye kumbuyo. Pepani anzanga UDF abale yanga, UDF siya yawo yokha, UDF siya lomwe okha, UDF siya chewa okha kapena atumbuka okha. UDF ndi chipani cha Malawi. Pokala kuti chipani cha Malawi musalole wina wake kuti azibwera azigawanisa mitundu zimene zozo musazilole. Ndipo chipani chimene chikuoneka kuti chimayima osamanyoza anthu ndi chipani chokhacho cha UDF. Ndiye mwamlola wina wake wolezera kubwera mmene momwe ndi kumalalatira anebas. Iniyo nkumati fe chipani chathu nchabwino sichimalalatira anthu. Komano chipani chanuko mwalola munthu wina wake kubwera kumalalatira manebas. Azikuona ni bwanji manebas, azimvana nu bwanji manebas. Ndikanakonda kunena kuti mwalangize a Ben Longwe ngati mwakonda kuti akujoinani kuti akhale membala.
angokhala membala basi, koma musalole kuti akhale mneneri. Chipani cha UDF chili ndi mneneri ameneyo azinenera za ku chipani cha UDF, osati zonenera za mneneri kumampasa munthu wina azikayankhula ati iye kuntenga kuti anakhalapo activist. Zimenezo sizoona. Munthu wa mtundu wanji wakhala kudana activist wina aliyense, kudana naye, kutukwanizana naye, wina aliyense amene anayima pa Malawi pano kuti ndi activist, kutukwanizana naye, kudana naye, azimayi ndi azimayi. Ndiye inu mukankonde kuchipaniko munkwanisa inuyo ngati amulephera anzake activist anzake amene amasonkha nawo drama kumachita nawo zinthu zosiyana ndikumulephera, ndikumutuluka, ndikunsiya chi. Ndiye inu kuchipani cha UDF munkwanisa Charles Ben Longwe, mumukwanitsa muneneretu chifukwa mapeto akenso chipani cha UDF chonso chidzakhalanso bungwe lomenyera anthu ufulu, malo moti chikhale chipani chofuna kupulumutsa anthu ku dziko. Munene munkwanisa Charles Ben Longwe. Hayi ndithu pepani Amalawi zimatipweteka kwambiri tikaona kuti tayamba kutenga ma wrong direction, zimatiwawa kotero kuti timayeneka kuti tikamva kupweteka tiyankhule malinganaso ndi mmene tamvera. Mukhale ndi siku lopambana. Audio imene ndayitulutsa lero pa 20. Ndayitulutsa lero pa 20 May. Siku lake ndikukhala loweruka 2023. Muisunge onyoza anyose ndipo mumutumizire khaya kutukwana atukwane. Inuyo ku UDF uko khaya kuli mafrenzo enake mmagwirizana naye Ben Longweyo, mmagwirizana ndi anthu otukwana, mutumizirane mugawane ndipo munyoze mmene mungatheremo, koma musadzaifute. Muisunge cholinga choti 2025 imene izi zakukumbusani kuti munthu wina chisiru china chimene mumachilola nkukhala ndi inuyo chakuonongeserani chipani. Chifukwa mapeto ake mawa inuyo mudzakhala DPP uko UDF uko muyambe kutukwanizana, zikhale ngati mmene zilili ku UTM ndi MCP, kumenyana, kuthizimulana. Lero liyeyo nkukadiya chamba chake kukanena kuti anthu amamenyedwa kumene kujanali a DPP. A DPP amalandira za UTM anakazitenga kuti. A DPP angapezeke ndi za UTM anakazitenga kuti. Amene ajanali omwe wa UTM akamenyedwa kumene kujako, amenyedwa ndiye waputa mtonjani wake kumene koko nkubwera kumazanena za ntuzu za usiru, nkumakanena kuti aye sana lakwe ntolankhani uja kukamenya ziko la mtundu wanji. Ife zimenezo zimatimvekera mopweteka kwambiri, ndipo zimangokomera kuti iyeyo amangonena ali pa window, ali pena pake pong'ambika, sitingathe kumupisira mkono ndikukamfikira fachona kuti ali kutali kwambiri kwa dziko lino. Koma zimene amanena ndi zosokoneza zokhazo balalika za chamba. Ndi chifukwa mwinaso aboma la Tonse Alliance ajalimbana naye angonsiya, aona kuti apa tingotayapo nthawi tikulimbana ndi munthu wa misala. Fa munthu wa misala akamayimba nyimbo nkumavina, iwe nkuvina nyimbo ngakhale itakumvekera bwino, iwe umamveka somwe misala momwemo. Kotero kuti dziko la Malawi ndikupusa kuti tizikavina nyimbo ya Ben Longwe, ndikupepera kwakukulu kwambiri. Akanene kuti UDF a DPP anthu amene akamenyedwa ku UTM anali a DPP. A DPP amavala makaka a UTM anakatenga kuti. Anthu amene amanyamulidwa mmagalimoto mukumanyamulidwa mmaeri ya umumumu akanene kuti tabwera kuzanyamula anthu a DPP okhaokati apasa ma t-shirt. Kumeneko ndikupusa. Malo moti anthu aja akanauza kuti akakhale pansi kumene amakakhala pansi aunikire za ubale wawo ku Tonse Alliance kuti mgwirizano ukupindulira ndani, ukupindulira Chakwera ndi Chilima kapena mamembala awo akupindula. Mamembala awo ndi amene tukhala nawo m'mizi mwa kuvutika, tugula nawo zinthu mofanana zodula, ena akugona ndi njala kumene, ena alibire tuchina chilichonse. Omwe wa ku Tonse Alliance government yo ndi amafunika anthu ajazika auza zimenezo kuti siti kupindula ndi mgwirizano, osati kupindula ndi kupita ku nsonkhano kumakavina kumene kuya kuvinira zisiru zomwe sizikuchita china chilichonse kuziko kuno, kumangovinira zopepera ayi. Komano anayenereka akwanirise malonjezo amene iwo analonjeza, ndiye kuti mamembala awo aja akanazisangalala ndi zimenezozo. Ndiye ino a UDF tufati kupempheni musakhale kumbali ya anthu amene mitu mwawo simuyenda bwino. Ndanena kale ine ndine the hard justice. Eratonz wazisomo mlenga, mantha palibe, ndimayankhula zikati zindipweteke, ndimayankhula. Ndakhala nthawi yayitali anthu akupanga zopepera ndimakhala ndili pay azipanga zimenezo zochifukwa ndi zisankho zawo. Koma napo khapa apa poti tilole nsato ilowe ku chipani cha UDF, chipani cha mtendere, chipani cha bata, chipani chopanda mwano, chopanda phokoso, ndiye tikalole wina wake abwere azikati ng'ong'ong'o kumeneko ife ndiye sitilola. Chipani chimene chocho ife sitingalole wina akachoka uko
azikabwera apa, wina azikamwa mtonjani wake azikabwera apa. Zimenezo sitikulola ku UDF, zimenezo sizikuchitika. Zikomo kwambiri, mukhale ndi tsiku labwino chifukwa cha kumvesera. Uthengawo ndi wopweteka, koma ndikukhulupirira kutibe mukaumvesera bwino ukubwereserani zipasonso zabwino m'maganizo mwanu kupita ku UDF. Zikomo kwambiri.